اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. السبب السادس حب الرياسة وطلب الجاه لنفسه من غير توصل به إلى المقصود. وذلك كالرجل الذي يريد أن يكون عديم النظير في فن من الفنون، إذا غلب عليه حب الثناء واستفزه الفرح بما يمدح به من أنه واحد الدهر وفريد العصر في فنه، وأنه لا نظير له، فإنه لو سمع بنظير له في أقصى العالم لساءه ذلك وأحب موته أو زوال النعمة عنه التي بها يشاركه في المنزلة. إلخ. Bermula sebab yang keenam itu cinta kepemimpinan dan menuntut kedudukan bagi dirinya seseorang, من غير توصل به إلى المقصود, daripada tidak ada tuntut sampai dengannya cinta kepemimpinan kepada maksud. Dan bermula yang demikian itu seperti seorang laki-laki, الذي yang bermaksud ia akan bahwa ada ianya seseorang itu yang tidak ada bandingan, tidak ada tandingan pada satu fan daripada segala fan-fan ilmu. Pajan nyang terjadi, إذا غلب عليه حب الثناء, apabila kuat di atasnya seseorang oleh cinta pujian. واستفزه الفرح بما يمدح به, dan telah diprovokasi akannya seseorang oleh senang dengan barang yang dipujikan akan dia seseorang dengannya barang, yaitu daripada bahwa sungguhnya seseorang itu yang satu di dalam masa, yang asing, ya, di dalam zaman, pada fannya seseorang. وأنه, dan bahwa sungguhnya seseorang itu tidak ada tandingan baginya seseorang. فإنه, maka sesungguhnya seseorang jikalau mendengar ia dengan tandingan baginya, في أقصى العالم, pada ujung negeri, لساءه ذلك, niscaya sungguh bersedih hati akannya seseorang, ذلك, oleh sebab demikian, وأحب موته, dan cintanya seseorang akan matinya, ya, tandingan, atau hilang nikmat daripadanya, ya, tandingan, التي, dengan sebabnya berkongsi ianya seseorang, berkongsi ianya tandingan akannya seseorang pada martabat, yaitu daripada keberanian atau ilmu, أو عبادة, atau ibadat, أو صنعة, keterampilan, أو جمال, kecantikan, أو ثروة, atau kekayaan, أو غير ذلك, atau selain demikian. مما يتفرد هو به, dan pane laén nyan daripada barang yang terasing oleh dianya seseorang dengannya barang, ويفرح بسبب تفرده, dan senang ia seseorang dengan sebab terasingnya seseorang. وليس السبب في هذا عداوة, dan bukanlah sebab pada ini kedengkian itu permusuhan. ولا تعززا, dan tidak kemuliaan, wala takabburan, dan bukan takabur, alal mahsud, di atas orang yang didengkikan, wala khaufan, dan bukanlah sebab itu takut daripada hilang maksud. Siwa mahdir riyasati, selain semata-mata kepemimpinan, bidakwal infirad, dengan mendakwa keterasingan atau kesendirian. Sambung-sambung. Sebab yang keenam, terjadi dengki karena galak pangkat. Karena galak pangkat, baik pangkatnya resmi atau pangkatnya hana resmi, pangkat formal atau non formal. Galak beujeuet keu ulée. Ya, riasah orangnya rais, ya, kepala atau pimpinan. Galak terhadap kepemimpinan, kemudian mencari kedudukan. Maksud hana sapeue pih laén. Ya, tanpa menjadikan kepemimpinan dan kedudukan itu sebagai wasilah untuk mencapai maksud sesuatu. Hana raya. Ya. Meunyoe nyang likot kadang-kadang keu na sebab untuk geutawasul kepada maksud. Ya, untuk dijadikan wasilah geutuntut sampai kepada maksud tertentu. Nyoe inoe hana maksud teulaén nyan, kan. Galak geusagai beujeuet geuhnyan keu pemimpin dan geuhnyan beu ureuëng nyang punya power. Nah, punya kedudukan. Contoh jih, lagée sidroe ureuëng galak geuhnyan beu hana bandengan. Hana bandengan di dalam sebuah fan ilmu. Adimun nadir, tidak ada bandingan atau tidak ada tandingan. Hana ureuëng nyang sanggup menyaingi geuhnyan. Ya. Itu tapeugah, galak geuhnyan beuikheun lé gob tidak ada duanya di dalam ilmu mantek, misalnya, atau dalam ilmu ekonomi selain daripada pulan-pulan. Nyan geuhnyan hawa geuh. Beuikheun lé gob tidak ada duanya. Satu-satunya. Ya, meunan. Nyan terjadi kedengkian nyan dengan sebab galak kepemimpinan dan kedudukan apabila dalam jiwa geuhnyan ka kuat cinta terhadap pujian. Geuhnyan ka brat that galak terhadap pujian ureuëng laén terhadap geuhnyan. Nyan meunyoe ka brat galak, maka cinta terhadap kepemimpinan itu jadi sebab dengki. Tapi meunyoe ureuëng galak geuh keu kepemimpinan, galak geuh keu kedudukan, tapi hana kuat galak geuhnyan terhadap pujian, nyan galak kepada kepemimpinan bunoe han trok, han bisa melahirkan kedengkian. Wastafazzahul farhu, dan diprovokasi akannya seseorang oleh senang dengan barang yang dipujikan akannya seseorang dengannya barang. Ya. Oleh nyan, geuhnyan ka peue kheun terprovokasi, ya. Ya, oleh senang terhadap pujian. Ya, kuat cinta terhadap pujian, dan geuhnyan ka diprovokasi oleh senang terhadap sesuatu yang menjadi sebab dia itu terpuji. Meuseu bunoe geuhnyan pujoe-pujoe geuhnyan gara-gara ahli ekonomi. Ya, bah. Nyan sebab. Oleh nyan ka brat galak geuhnyan beu pujoe. Nyan keuh bak watée nyan, cinta geuhnyan terhadap sebuah kedudukan jeuet keu seubab dengki. Sabab meunyoe na ureuëng laén treuk, Hana lé keu lé gob satu-satunya. Hana lé pujoe gobnyan tok lé gob. Kana ureuëng laén sidroe treuk nyang ipujoe-pujoe lé ureuëng. Atau na ureuëng laén sidroe treuk nyang menjadi pengganti gobnyan. Nyoe beureukai peugah lé gob, bék katrok-trok nyang bék keumayang-mayang gobnyan. Nyan meunyoe geumeungamok hana ngon teulaén. Hana ureuëng laén meunyoe gobnyan han geutem. Ya, maté kana ngon sidroe treuk. Hana that ikheun lé meunan lé gob. Ngamok geudeh, ya, han geutem lé gobnyan tagantoe ngon apa jih. Nyan, bah. Nyan meunyoe ka trok bak tingkat nyan, maka cinta terhadap kepemimpinan dan mencari kedudukan itu adalah sebab kedengkian. Putra ma yumdahu bihi, ya, min annahu wahidud dahri, daripada bahwasanya seseorang itu satu di dalam masa, faridul asri, terasing di dalam zaman, fi fannihi. Ya. Ikheun lé gob seumasa gobnyan hana ureuëng laén nyang paleng mengerti ilmu mantek, nyang paleng mengerti ilmu faraid. Ya. Nyan ikheun lé gob seumasa gobnyan, seulama udeb gobnyan hana laén, nyan gobnyan habéh seunang. Ini peugah lé gob, "Wa annahu la nadhira lahu." Memang hana tandingan, hana saingan, hana bandingan. Ureuëng laén na nyang jeuet, tapi jiôh that mantong nyang gobnyan. Nyan seunang that até geudeungoe peugah-peugah lé gob hana bandingan. Pakon jeuet keu sabab dengki? "Fa innahu law sami'a bi nadhirin lahu." Karena sesungguhnya seseorang jikalau mendengar ia dengan adanya tandingan baginya seseorang pada ujung alam, niscaya sungguh membuat sedih akannya seseorang oleh demikian, dan cinta ia akan matinya tandingan dan hilang nikmat daripada tandingan. Nyan gobnyan meuseu ka geudeungoe mantong bahwa kana ureuëng lagée droeneuh. Ya, ideh nanggroe pulan sidroe treuk. Ya, bacut saho ngon droe, jan-jan leubeh droe, jan-jan leubeh gobnyan, bai peugah. Ya. Nyan teudeungoe kana meunan nyang ka masalah, nyang ka ureuëng geuh, kiban ka sibuk pikeran geuh. Ya. Nyan tandai jih meuninggai ureuëng bak ujong nanggroe jih nyang ka ibah tandingan gobnyan, nyan paih. Atau gadôh nikmat, keuceulakaan lah ka hanjeuet lé, ya, geusampaikan ilmu keu ureuëng laén, teunang geutanyoe gadôh nikmat nyan. Nikmat allati biha yusyarikuhu fil manzilah. Nikmat allati dengannya nikmat berkongsi ianya nadhir akan dianya seseorang pada martabat. Ya. Nikmat, ya, nikmat teuh nyang galak nyan. Nikmat nyang menjadi sebab gobnyan berkongsi ngon ureuëng laén. Nyan nikmat-nikmat nyang laén hana masalah. Ya. Gobnyan gasien geuh. Ureuëng nyang laén na harta, nyan hana masalah gobnyan. Nyang masalah pu, gobnyan nyang ipeugah-peugah lé gob tidak ada satu-satunya di dalam bidang ilmu ekonomi. Nyan watée na ureuëng laén nyang ahli ekonomi nyang saban ngon gobnyan, baru bermasalah, baru geugalak beugadôh nikmat nyan. Ureuëng ahli ekonomi nyan na nyoe na jih, hana masalah gobnyan. Ya, karena tidak menjadi saingan. Karena nyang peureulée gobnyan pu, beubék na dua ureuëng nyang lagée gobnyan. Ya, dalam keahlian tertentu. Putra keahlian nyan, ya, min syaja'atin, daripada keberanian, au ilmin, atau ilmu, au ibadatin, atau ibadat, au sana'atin, na keterampilan. Ya. Beureukan gobnyan tok, inoe kana ureuëng laén nyang jeuet lagée gobnyan. Au jamalin, keuelokan, sarwatin, kekayaan, atau laén demikian. Mimma yanfaridu huwa bihi, daripada barang, pane laén nyan daripada barang nyang terasinglah dia seseorang dengan barang. Ya, barang kapeue jih, pokok jih, ya, atra nyang na bak gobnyan beureukan hana bak gob. Watée saát nyoe ka geudeungoe-deungoe ka na bak gob, nyan, ya, ka mulai gobnyan bermasalah. Ya, ka mulai itimoh keudengkian. Wa yafrahu bisababi tafarrudihi, dan daripada barang yang senang ya seseorang dengan sebab terasingnya seseorang. Nah. Barangkapeue mantong, ya, ateueh nama nyang, ya, hana bak ureuëng laén. Walaisa sababu fi hadza adawatan, dan bukanlah sebab pada ini kedengkian itu permusuhan. Nyang sebab dengki ureuëng tanyoe, nyan kon permusuhan. Wala ta'azzuzan, dan kon karena kemuliaan diri. Wala takabburan, dan kon teukabô sebab jih. Kon teukabô di ateueh si mahsud, orang yang didengkikan. Musoh hana, ganggab droe geumulia geuhnyan hana, teukabô pih hana bak geuhnyan. Ya, hana teukabô di ateueh ureuëng nyang geudengki bunoe. Wala khaufan min fawatil maksud, dan bukan takut daripada hilang maksud. Ya, hana gadôh maksud, ya. Nyoe meunyoe na ureuëng laén nyang saban geuhnyan, na gadôh maksud, ya, hana gadôh maksud, ya. Geuhnyan lagée droe geuh, ureuëng laén lagée droe geuh. Ya. Siwa mahdir riyasati, selain semata-mata kepemimpinan, bidakwal infirad, dengan dakwa keterasingan atau kesendirian. Nyan sagai nyang masalah geuh. Peue masalah? Até ikheun lé gob nyoe ka na dua ureuëng lagée droe. Nyan sagai nyang masalah. Nyang hawa geuhnyan peue, memang ureuëng lagée droe hana dua. Nyan teunang geuh. Até peugah nyoe ka na sidroe treuk bang ureuëng lagée droe, ka paih lom geuh. Bak geutanyoe paih, bak geuhnyan meutamah hana paih. Nah. Sabab nyan nyang peureulée geuh, ya. Na beungéh ngon ureuëng jih, ngon ureuëng nyang keudua jih, ngon, peue kheun, ureuëng nyang saban ahli ngon nyan, hana beungéh. Hana sapeue-sapeue pih. Hana bisa menghilangkan maksud geuhnyan pih. Akan tetapi, ya, bak hana lé infirad, nyan inan nyang jeuet keu masalah bagi geuhnyan. Jadi nyang galak nyan beuikheun droeneuh satu-satunya. Ya. Droeneuh lagée droeneuh hana dua. Nyan geuh nyang sagai hawa geuh. Wa hadza wara'u ma baina ahadil ulama min talabil jah wal manzilah fi qulubin nasi lit tawassuli ila maqasidi siwar riyasah. Dan bermula ini sebab yang keenam, ya. Itu di balik barang di antara perorangan ahli ilmu daripada menuntut kedudukan dan martabat di dalam hati manusia untuk tuntut sampai kepada maksud-maksud selain kepemimpinan. Jadi, yang berbeda, ya. Berbeda dengan tuntut jah yang na bak ahli ilmu. Tuntut jah, tuntut kedudukan bak ahli ilmu, atau tuntut, peue kheun, martabat bak ahli ilmu. Berbeda dengan tuntut jah yang na bak ureuëng nyoe, bak sebab yang keenam nyoe. Karena bak ahli ilmu, peureulée geuhnyan kedudukan, peureulée martabat di dalam até manusia, beuna posisi geuhnyan dalam até manusia, untuk sampai kepada maksud-maksud tertentu yang bukan kepemimpinan. Meunyoe nyoe hanya kepemimpinan maksudnya. Ya, peureulée kedudukan karena cinta geuhnyan kepada kepemimpinan. Meunyoe ahli ilmu, peureulée kedudukan, peureulée posisi dalam hati manusia untuk sampai kepada maksud-maksud yang lain. Nah, yang kon kepemimpinan. Ya, maka jih beda geuh. Muphom, eh? Wa qad kana ulama'ul Yahudi yunkiruna ma'rifata Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa la yu'minuna bihi khifatan min an tabtula riyasatuhum wastitba'uhum mahma nusikha ilmuhum. Dan sungguh adalah ahli ilmu, ulama-ulama Yahudi, itu ingkar oleh mereka itu akan kenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tidak berimanlah mereka itu dengannya Rasulullah, itu karena takut daripada batallah kepemimpinan mereka itu dan tuntut ikut mereka itu. Kapan-kapan dimensohkan akan ilmu mereka itu. Ulama Yahudi makrifah awaknyan terhadap Rasulullah. Karena dalam Taurat Allah neusifatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ituri lé ulama Yahudi. Dan iteupeue bahwa Muhammad bin Abdullah adalah nabi yang dijanjikan. Tetapi watée dudoe, ulama-ulama Yahudi nyan ingkar terhadap makrifah. Ipeugah Muhammad nyan, Rasulullah nyan hana ituri lé awaknyan. Lheueh nyan han item iman. Pakon han item iman lé ulama-ulama Yahudi nyan? Karena takut bateue kepemimpinan awaknyan. Meunyoe taakui Muhammad sebagai rasul, berarti nyoe peue kheun ulama-ulama Yahudi nyan harus ikut Muhammad. Kepemimpinan awaknyan gadôh. Lheueh nyan istitba'uhum, tuntut ikut mereka itu. Meunyoe para ulama Yahudi nyan ka beriman kepada Rasulullah, para pengikut-pengikut ulama beureukan ikutlah Rasulullah. Hana pat diyue ikut awaknyan lé. Nah. Tapi meunyoe hana dimeuiman, mantong awaknyan sebagai pemimpin dan mantong jeuet diyue ikut droe jih bak ureuëng-ureuëng nyang laén. Nyan istitba'uhum. Ya. Mantong jeuet iyue ikut droe bak ureuëng nyang laén. Tapi meunyoe droe jih ka diakui Rasulullah, beriman kepada Rasulullah, maka pengikut-pengikut daripadanya ikut Rasulullah keudeh, ikut para sahabat dan segala macam. Ya, karena yo ibateue atra nyan, maka han item meuiman terhadap Rasulullah. Mahma nusikha ilmuhum, kapan-kapan, ya, kapan bateue kepemimpinan dan istitba'nya, kapan-kapan dimensohkan akan ilmu mereka itu. Ya, meunyoe ka hana geuakui lé ileumèe awaknyan, ka mensoh ileumèe awaknyan, ya, berarti awaknyan kon lé sebagai rais, awaknyan kon lé sebagai mutba'. Ya, tapi ka jeuet keu tabe'. As-sababus sabi'u khubsun nafsi wa syahhuha bil khairi li ibadillahi ta'ala. Bermula sebab dengki yang ketujuh itu jelek jiwa dan kikirnya jiwa dengan kebaikan bagi segala hamba Allah Ta'ala. Sebab yang ketujuh, jiwa brôk. Nah, ngon laén kriet. Kriet kebaikan terhadap hamba Allah. Fa innaka tajidu man la yashtaghilu bi riyasatin wa takabburin wala talabi malin, idza wusifa indahu husnu hali abdin min ibadillahi ta'ala fima an'amallahu bihi alaihi, yasyukku dzalika alaihi. Maka sesungguhnya engkau itu engkau dapatkan akan orang yang tidak sibuk ianya orang dengan kepemimpinan dan dengan takabur dan tidak sibuk dengan mencari harta. Apa yang kau lihat, idza wusifa indahu husnu halin, apabila diceritakan di sisinya seseorang akan kebagusan keadaan seorang hamba daripada hamba-hamba Allah Ta'ala pada barang yang telah memberi nikmat oleh Allah dengannya barang di atasnya hamba, niscaya sukarlah demikian di atasnya seseorang. Tanyoe na tareumpok ureuëng. Até taceurita ureuëng laén bèrèh. Até taceurita jroh keuadaan ureuëng nyang laén. Meuri beungéh gata geudeungoe. Padahai nyan ureuëng nyang beungéh nyan, dia hana sibuk dengan kepemimpinan, hana mita kepemimpinan. Hana teukabô, ya. Lheueh nyan hana galak keu harta. Tapi até tapeugah ureuëng laén geuh, meuri nyang muka geuh nyang beurubah. Ha, yasyukku dzalika alaihi. Brat geuh, sukar geuh. Ya. Hék geuh bak geudeungoe. Wa idza wusifa lahu ittirabu umurin nas wa idbaruhum wa fawatu maqasidihim wa tanaghusu aishihim faraha bihi. Dan apabila diceritakan bagi seseorang akan tergoncang urusan manusia dan keterbelakangan mereka itu manusia, dan luput maksud mereka itu manusia, dan kacau penghidupan mereka itu manusia, niscaya senang ianya seseorang dengannya tiap-tiap. Tidak peugah bèrèh that ka teungku jih kehidupan. Nyang ka hana gét nyang muka. Até tapeugah ureuëng laén hana bèrèh, meuri ruméh. Ya. Até tapeugah ureuëng laén hana saban lé geubeureukeung ka kasoe bacut. Ya. Asai ka tapeugah-peugah meunan ka bèrèh. Ya, tapeugah nyan ureuëng jih nyan jiôh that tinggai ngon droe. Alèh na geupeubuet baroesa pih hana trok maksud geuh. Ya, atau na berhasil siat dudoe ka hanco lom. Kasoe that ka kehidupan nyan. Nyan teugeudingoe cerita-cerita meunan, meuri muka geumumak-mak. Meuri ruméh. Teugeudingoe gob sukses bunoe, cerita lé gob meuri muka geukrot meunan. Fahuwa abadan yuhibbul idbara li ghairih. Maka dianya seseorang selama-lama itu cinta ia akan keterbelakangan bagi lainnya seseorang. Nyan gobnyan dari sabe galak geubeugok likot. Ya, beugok nyan ikeue. Wa yabkhalu bi ni'matillahi ala ibadih, dan kikir ia dengan nikmat Allah Taala di atas hamba-hambanya. Nikmat Allah di ateueh hamba, nikmat Allah dari Allah di ateueh hamba, kriet geuh nyan. Tidak kira apa urusan. Ya? Nikmat Allah keu hamba Allah, gobnyan tukang kriet. Ka'annahum ya'khuduna dzalika min milkihi, seolah-olah mereka itu manusia itu mengambil oleh mereka itu manusia akan demikian nikmat daripada miliknya, wa khazanatihi, dan daripada gudangnya. Sang-sang até ureuëng laén na nikmat bak gobnyan icok, atra gobnyan icok. Watèe ureueng laén meurumpok nikmat bak Allah, seolah-olah atra lam gudang geuhnyan jak cok. Padahai kon, atra geuhnyan lam milék geuhnyan mantong geuseut, atra lam gudang geuhnyan mantong geuseut. Nyang bi Allah sagai geubi keu hamba nyan. Atra geuhnyan hana yue. Ya, tapi seolah-olah susah geuhnyan lagèe icue geuhnyan. Nyan ban susah. Wa yuqalu, dan dikatakan orang, "Al-bakhilu may yabkhalu bimali nafsih, wasyahihu huwallazi yabkhalu bimali ghairih." Nyan beda jih, taboh makna bandua kikir. Dikatakan orang, bermula orang yang kikir, al-bakhil, itu siman yang kikir ia dengan harta dirinya, dan bermula syahih, terjemah jih orang kikir cit, dianya syahih, itu orang yang kikir ia dengan harta lainnya. Nyan syahih geukheun. Maka bunoe watèe sabab dengki peue? Khubsun nafas, dan peue kheun, wasyuh huwa. Kikir. Beda jih pat, meunyoe al-bukhlu, nyan kriet harta droe, harta droe han tem tapeuteubiet kepada yang berhak. Nyan meunyoe kikir. Geukheun geutanyoe al-bakhil. Ya. Meunyoe syuhud, nyan kriet ngon harta gob. Harta gob keu gob geutanyoe kriet. Pane nyan, ata geubi lé teungku pulan, latih kupu jak bi. Ya, nyan makna kriet ngon harta gob. Nyang tukang jok gob, nyang tukang jok si B, ijok keu si A. Ban ta-eu lé tanyoe, tatanyong. Pane nyan A, ata ibi lé si B dua boh. Latih kupu jak bi. Ya, nyan ureueng nyang geukheun syahih. Ya, kriet harta gob keu gob. Lagèe gobnyan kriet daripada harta droe, adak jeuet gob beukriet cit ngon harta droe. Bèk na ureueng nyang murah até, ngon saban gobnyan mandum. Bèk kheun lé si B na ijak si A bunoe. Peue buet? Saya lakèe wang plang tu. Na kabi? Hana. Oh, ya, gaya beutôi. Nyan gaya nyang pat. Ya? Ya. Bak lôn na dijak, hana cangkoh abi. Ya. Nyan peureulèe pula keudroe. Nyan syahih geukheun. Nah, bah. Nyang jadi lahé dengki jadi sebab nyan keunoe dengki. Kan? Nyang jadi lahé dengki jadi sebab nyan keunoe dengki. Hai dengki keu ureueng nyang meurumpok nikmat. Dengki keu ureueng nyang ibi bom plam lé si B nyan. Ya. Soe nyang meurumpok nikmat kan keunan nyan nyang jeuet maksud. Ya. Sabab jih putra akai brok. Hana sabab laén nyan. Ya. Tiep brok jiwa. Ya, dan kriet jiwa. Fahadza yabkhalu bi ni'matillahi ta'ala ala ibadihi alladzi laisa bainahu wa bainahum adawatan wala rabitatan. Maka bermula ini, itu kikir ianya si ini dengan nikmat Allah di atas segala hambanya Allah, hamba alladzi yang tidak adalah di antaranya si ini dan di antara mereka itu hamba, itu permusuhan, wala rabitatan, dan tidak ada ikatan. Makna syahih bunoe kan ureueng kriet ngon harta gob. Nyoe lé ureueng nyoe putra kriet geuh, kriet geuh nyan ngon nikmat Allah. Rhah dupo teuma jih meunyoe nyan taboh makna keunan kieh, kan? Ureueng kriet ngon nikmat Allah nyan kieh bak syahih bunoe. Kias keunan. Nyang makna droe syahih, ureueng nyang kriet deungon harta gob. Nyoe jih kon ngon harta gob kriet, putra cit ngon nikmat Allah. Dijeuet bèk geubi keu jih lé Allah. Nya, keupeue geubi nyan? Nya, meunan. Mang ka leubeh lom. Ya. Leubeh lom hana teupeu boh nan pih kriet. Ya. Tapi ateueh nama kriet deungon harta ureuëng laén nyang ka geukheun ju syahih. Antara jih deungon ureuëng nyang teurimong nikmat hana sapeue pih. Ha, permusuhan tan, hubungan dan ikatan-ikatan nyang laén pih hana. Ladôm ureuëng ka jiseubat dengki karena permusuhan atau karena na ikatan. Lagée ikatan dua saudara pun. Ya. Antara saudara dengan saudara dengki. Nyan karena na rabitah. Ya, yaitu ukhuwah. Ya. Nyoe kayaknya hana teupeu na pih. Beungéh geuhana ngon ureuëng nyang neubri nikmat lé Allah, hubungan pih hana. Wa hadza laisa lahu sababun zahirun illa khubsin fin nafsi wa rizalatin fit tab'i alaihi waqa'atil jublata. Dan bermula ini, kedengkian itu tidak adalah bagian ini, itu sebab yang zahir. Illa khubsun. Ya. Illa khubsun fin nafsi. Kecuali yang na brok di dalam jiwa. Wa rizalatun fit tab'i, dan kehinaan di dalam tabiat di atasnya jiwa. Di atasnya seseorang. Na tab'ihi. Dan kehinaan di dalam tabiat di atasnya seseorang. Waqa'atil jublata, yang jadi ianya kehinaan akan ke tabiat. Hana sabab nyang laén nyan. Nam boh sabab nyang meulikot bunoe, meunyoe tapareksa bak ureuëng keutujoh nyoe hana. Sabab nyang zahir hana. Putra cit nyang keu jiwa brok. Brok jiwa dan kehinaan nyang na dalam tabiat geuh nyan, ya. Ha, ka jeuet keu tabiat. Wa mu'alajatuhu syadidatun, dan bermula pengobatannya dengki itu sangat berat. Nyan dengki gara-gara brok jiwa, gara-gara kriet dengan kebaikan terhadap hamba Allah, nyan cukup puih tapeuubat. Leubeh mangat tapeuubat dengki-dengki nyang laén. Pakon? Li'annal hasada sabita bisairil asbab, asbabuhu ariyatatun. Yutasawwaru zawaluha. Karena sesungguhnya dengki yang ada ia, yang sebut ia, yang wujud ia dengan ketinggalan sebab-sebab, itu bermula segala sebabnya dengki, itu yang datang ia. Yutasawwaru zawaluha, yang dipikirkan akan hilangnya sebab. Meunyoe sebab-sebab nyang laén jih bunoe kan terjadi dengki gara-gara sebab nyang laén nyang kon nyang keutujoh nyoe. Sairil asbab, makna jih nyang nam boh likot. Nyang kon sebab brok jiwa. Nyan ubena sebab-sebab dengki mandum aridi jih, atra nyang datang. Datang dudoe. Sesuatu yang datang, nyan terpikir dalam jiwa geutanyoe untuk gadôh. Atra nyang trok dudoe nyan, hai, atra nyang jak. Phon-phon yue lé jak hana, dudoe teuka jak, teuka datang kon kana. Ateueh dudoe boleh jadi hana lom. Kon zati. Ya, jadi, meunyoe asbab-asbab nyang laén nyan aridi mandum, kon zati. Tapi meunyoe brok jiwa, nyan sebab dengki zati droe geuh. Kon sesuatu yang datang dari luar. Maka, hék that bak peuubat. Pakon? La yutasawwaru zawaluha, ya. Hana meutasawur teuh keu gadôh. Han teupike geutanyoe untuk gadôh sabab nyan. Tapi meunyoe nyang aridi, nyan ditasawurkan hilangnya sebab. Watée na terpikir keuhilangnya sebab nyang aridi, fayutma'u fi izalatiha, maka ditamakkan, diharapkan pada hilangnya sebab. Na harapan keu gadôh sebab. Wa hadza khubsun fil jublah, dan bermula ini kejelekan di dalam tabiat. La an sababin aridin, bukan daripada sebab yang datang ianya sebab. Fata'suru izalatuhu, maka sukarlah menghilangkannya sebab. Nah. Nyoe sebab nyang ketujoh, ureuëng dengki nyang ketujoh, peue sebab? Brok jiwa geuh nyan. Brok dalam tabiat. Kon sebab nyang datang. Maka, untuk tapeugadôh tabiat nyan sukar that. Nya, nyan keunan berarti sumber haba ureuëng Aceh. Sisek leukang bulée duroh. Tabiat beurangkaban han gadôh. Nya, that-that inoe lam geucok nyan. Sisek leukang. Bulée duroh, tabiat beurangkaban hana gadôh. Muphom jih meunoe. Ureuëng brok akai gara-gara na bulée nyan bagaih nyan. Bulée sunsang tu. Kan? Gobnyan meunan akai geuh karena na bulée nyan. Yang namanya bulée na masa duroh. Watée bulée nyan ka duroh singoh, hana lé brok akai. Atau brok akai gobnyan gara-gara na sisek nyan, sisek brok. Ha. Watée sisek nyan na masa leukang. Watée sisek brok nyan ka leukang, hana lé brok akai gobnyan. Tapi tabiat beurangkaban hana gadôh. Pakon han gadôh tabiat beurangkaban? Karena hana duroh dan hana leukang. Nyan bah. Arti jih puih that. Nya? Nya. Fata'suru izalatuhu. Puih that tapeugadôh. Nya. Maksud nyang sebab-sebab nyang nam bunoe, peugadôh sebab, gadôh dengki. Dai tem gadôh sebab nyan. Nyoe barô gadôh sebab nyan beugadôh droe-droe geuh. Eh? Pajan barô gadôh sebab nyan, teugadôh droe geuh. Sebab zati bunoe bukan aridi. Nyan dikeue bahasa gata maté geuh bah. Hai hana puléh, hana puléh ka maté. Nyan? Nah, meunan. Id yastahilu fil adati izalatuhu, karena mustahil pada kebiasaan oleh menghilangkannya sebab. Ya. Fahadhihi hiya asbabul hasad, maka bermula ini, dianya ini itu segala sebab-sebab kedengkian. Nyan tujoh boh nyan adalah sebab dengki. Wa qad yajtami'u ba'du hadhil asbabi au aktsaruha. Nyan huma boleh? Sang ha tu. Ha? Ha? Ha, inoe huma. Au jami'uha. Nyan ho ka ha tu. Fi syakhsin wahidin, pada orang yang satu. Faya'dumu fil hasadu bidzalik, maka besarlah padanya orang oleh kedengkian dengan sebab demikian. Berkumpul, ya, sebahagian sebab, atau kebanyakan sebab, atau sekalian sebab. Wa yaqwa quwwatan, dan kuat ianya dengki, quwwatan akan sebagai kuat, la yaqduru ma'aha 'alal ikhfa, yang tidak sanggup ia seseorang besertanya kekuatan di atas menyembunyikan dan di atas mujamalah, berelok-elok. Ya, Mujamalah nyan meumaméh-maméh muka, mujamalah meuelok-elok. Bal yanhatiku hijabul mujamalah, akan tetapi runtuhlah tirai berelok-elok, wa tadharul adawatu, dan nampaklah permusuhan, bil mukasyafati, dengan terbuka. Nyan bah. Jadi, sebab-sebab dengki nyan kadang-kadang ijtima, sebahagian sebab dengan sebab yang lain. Meusapat. Terkadang-kadang berkumpullah sebahagian ini sebab. Na dua boh sebab ureuëng geudengki. Kadang-kadang leubeh le. Ha, lhée boh, peuet boh sebab. Kadang-kadang pun meusapat mandum. Ban tujoh boh sebab na bagian. Ya, lumboi tujoh akai keu brok. Galak kepemimpinan pih na geuh nyan, ya keu gadôh maksud pih na, abéh meusapat. Ubena sebab dengki bak sidroe ureuëng. Na nyang ladôm ureuëng dengki sebab teupeuriksa saboh. Na nyang ureuëng dengki sebab teupeuriksa dua. Na nyang lhée. Na nyang peuet. Na nyang tujoh. Nyan até ka lagée nyan, fa'dhumu fil hasad bidzalik. Nyan keudengkian nyan besar. Óh lheueh nyan kuat. Dubna kuat. Ukuran keudengkian beserta kekuatan nyan hana mungken tasöm dan hana mungken tamumameh-mameh muka ngon ureuëng. Dan kuat yang dengki akan sebagai kuat yang tidak sanggup ia besertanya kuat di atas menyembunyikan. Hana pat tasöm geutanyoe dengki keu jih. Óh lheueh nyan hase geutanyoe beserta kekuatan nyan di ateueh tamujamalah, tamumameh-mameh muka. Ya, manis jika berhadapan, balik belakang lain bicara, hanjeuet nyan geutanyoe. Ya, geutanyoe di depan sama dengan di belakang. Di belakang, ya, brok. Ikeue nyan pih hana pat tasöm, teutap brok. Keunan ladôm ureuëng kan ék geusöm. Ya, meunyoe meukeue-keue mameh sangén. Tem likot teuk ka laén lom. Ya, nyan mantong phui, mantong ék geusöm. Nyoe han ék geusöm keu nyan. Bal yanhatiku hijabul mujamalah, tetapi gugurlah tirai hijab berelok-elok. Han deuh ju nyan. Ya, geuneuk tôb droe ngon geumeujroh-jroh, meumameh-mameh ngon geutanyoe nyan, nyan tutôb nyan runtoh. Han deuh. Wa tadharul adawah, yang nampak pun permusuhan. Bil mukasyafah, dengan terbuka. Ya, hana som-som lé permusuhan nyan, secara terbuka. Wa aksarul muhasadat. Oh, mahasidat ke? Pada malaikat. Tiba, jemaah. Wa aksarul mahasidat, dan bermula yang terlebih banyak segala orang-orang dengki, itu berkumpul padanya orang-orang dengki oleh satu kumpulan, satu jumlah daripada ini segala sebab. Kebanyakan ureuëng dengki, nyan sebab dengki geuhnyan nyan jumlah. Ya. Kon mufrad, ya. Hana mufrad sebab, kon saboh sebab. Jumlah, lebih daripada satu. Ya. Wa qallama yatajarradu sababu wahidin minha, dan sedikitlah, barang, terasinglah sebab yang satu, sababun wahidun minha, daripadanya segala ureuëng-ureuëng yang dengki. Dit that ureuëng nyang geudengki hanya karena satu sebab. Nyan dit that. Nyang ramé ureuëng dengki peue? Sebab nyan jumlah, kumpulan. Paleng kureueng dua lah. Dua boh sebab nyang ka kureueng that. Nyang saboh seubab geudeungki keu ureuëng, nyan cukôp dit. Nyan ban. Na, na, tapi dit. Nyang ka lama nyang peue kheun ka geumurakkab, nan taboh makna sedikit aja hana peue. Wa qallama yatajarradu sababun wahidun, dan sedikit terasinglah sebab yang satu, ya, daripadanya orang-orang yang dengki. Terus qalla ma, sedikitlah barang. Nyan geumeuna. Jadi, tiep-tiep na nyang peurasaan-peurasaan nyang bacut, peuriksa kana. Peuriksa jih. Nyoe resep kana. Peugah ubat. Bèk tamat resep, han puléh. Atau tamat-mat resep, culo-culo lengkeh resep, nyan han puléh. Cok resep, peugah ubat. Ubat pajoh. Bèk resep. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.